Tachtan se thugann Pléifidh Fiachra, agus seans go leor agaí le gol thar lear go dtí átainna deasa timpeall na Eorpa nó beidir níos fuide i ggéin. Limníonna seans má go go leor aga bheith fannacht in éireann, agus tá mise chun féchant ar bhealach chun saoire deasa fiochatíomh féin in éireann. Agus is ochar atá ann, tá muid chun féchant ar ráhanna difriúla i gcóir saoire. So chéad ceann ná bhuaimid chun fannacht in éireann, nó bhuaimid go dul thar lear. Tá muid chun fannacht in éireann im líonna. Nis tá rogha eile going, bhuaimid chun fannacht in tíre, nó bhuaimid chun dul go dtí an cósta. Beidir go beocha mé an cósta ar dús. Nis, tá mé chun dul go dtí an cósta, ach bhuail mé chun dul có fada le cósta le sléite ar nó trá. Beidir go beocha mé trá. Nis tá gá chanáil trá an, bhuaimid chun dul go dtí trá gainibh nó trá choiréil. Choiréil sin trá ina bhfuil sligáin ann. Tá gá hais in éireann. Tugam mé an ceann choiréil. Nis tá gá rá agam, bhuaimid chun dul go dtí ceann beidir go mbeochtún an toma an, nó ceann go mbeochtún an bádóireacht a dhéanamh timpeall ar. Meas tú? Beidir go beochamuid ceann, well, ní gád an peocha mar tá ceithre rá agan. Tá muid in an toma in nedín. Tá nedín i gúnta chiaí. Nis, nedín. Cad as a dagan an tánam sin? Ein tuaim a goibh. Nad. Nad beag. Nedín. Sin is sprí leis. Rín huile. Be gúnta na gaeilge. Rín huile. Cad is sprí le rín? Rín mór. Sin anna meile le rín an. Rín, cídín se áit tá gubba machrúnín beag. Rín. Cúne i mata sin iad na rín. Nis, dá mbeocht tú go le bádóireacht, déiteach tú dul go dtí an cheathrú rua. Nó déiteach tú dul go dtí loch garman, tá áitina aní asan sin chun dul i bádóireacht. Nis, dá mar rud é gur bhránaigh tú fannacht in tíre, tá mé cynnig sin a phléig an second. Siúd iad na ráhanna fiochamar. So dánamar in éireann, fiochamar an cósta, chumar go dtí an trá choiréil, nó gainibh, fiochamar ceann choiréil, bhí tomadú bádóireacht ann, agus bhí ceithre rá againn de átainna le gol. Nis, tá mbeocht muid chun fannacht in tíre, se iad na ráhanna a bheoch againn. Beidir go mbeocht tú gur saoire gníomhach, nó ciún, cé acab. Tá mise cinál tuirseach beidir go beocha mé ceann ciún. Nis tá gá rá agam. Bhfuil tú gur bheith in an staire eáil, nó bhfuil tú gur beidir siúlama sa dúlra. Well, tá gá rá a staire agat, beidir baile átha luan, nó acha bhó, tá sé sinna gúnta na líise, nó má tá tú gur an dúlra eáil, déiteach tú dul go dtí loch na búraí, nó slíomh blaime le gala siúlan, go leor nádúir agus dúlar le feiceáil an sin. Nis, átha, sin focail a hagan níos i go leor loganamnacha in éireann. Átha, baile átha clia, átha an rí. Baile átha luan, tá caisleán an iasán. Átha is áit bheag é sin, áit édain go bhfuil tú an siúl go héasca nó tríhisce nó tomáin tríad. Isce édain go bhfuil tú an trasnú go héasca. Acha bhó, tá manisteir aníarsan sin na gúnta na líise, loch na búraí, tá loch úsáte ar annachad átainna in éireann freisin, loch, tá sa goibh céir sin, agus slíomh blaime áit anías freisin le gol i siúl. Nis, cahamid súil siar ar an rá rinnemar an sin, chun fannacht in tíre. So, sir an tSamhraidh, in dánamar in éireann, bhí rá going dul thar lear, dánamar in tíre sa rá seo, bhí rá going idir saoire gníomhach nó saoire ciún, fiochamar ceann ciún. Agus bhí rá an sin idir ceann le stair, saoire chun féchant ar stair, nó an dúlra, agus tá ceithre rá le feiceáil, tá mbeocht tú gur saoire a bhaine le stair, déit tú do go dtí baile átha luan, acha bhó, agus tá mbeocht tú gur féchant ar Rúla déiteach tú dul go dtí loch na búraí nó slíomh blaime. Nis, ná dat ag darmanar tá tú peocha áit tú hain, féach ar an log anam na háite, in sin sé rúna beag dit faoin áit sin. Smína gur de áit chónathe féin. Cén tanam a thugtar ar an áit sin. A bhfuil tú an míú a thuirt ar bunathe ar an anam sin. Loch nó átha nó rín, nó dún, tá annachad log anamcha in éireann tá cosúla na chéile. Cumána sin, beidir go mbeocht tú an achar dhéanamh de tain. Chun cúna thuirt chuomh áta fiacha le golar saoire im líana.
Raunig átainna a haín láta, nó gníomhiochtaí a haín láta agus féidir cópáil ar na rudí tá dínta agamsa.